Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunarput nunani allaniit ullut tamarluinnaasa saassunneqartarpoq. Namminersorlutillu Oqartussat qarasaasiaanni attaveqatigiiffinni sillimaniarnermi illersuutigineqartut ukiuni kingullerni marlunnik katillugit pingasoriarlutik sivikitsumik putuneqarsimagaluarput. Saassussinerit pineqartut qarasaasiakkut ingerlanneqartarput. Seriøsiteten er jo dødalvorlig. Ilungersunartorujussuuvoq. Kalaallit Nunaanni IT-lerinermi upalungaarsimaneq nunat allat upalungaarsimanerattut qaffasitsigissaaq. Pentagoniuppat nuujuppalluunniit apeqqutaanngilaq. Uani takuneqarsinnaapput silarsuaq tamakkerlugu ullut tamarluinnaasa allat qarasaasiaannut saassussillutik, tassa hackerillutik iseriaraluartut. Nunatsinnullu saassussisarnerit takornartaanngitsut allagaatini digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfimmit KNR-imut tunniunneqartuni paasivarput. Iserniartartullu atortugissaartartut naluneqanngilaq. Det er økonomisk kriminalitet, der hovedsageligt spiller ind. Pinerlunnikkut aningaasarsiutiginiarneqartarpoq. Suleqatigiillutik ataqatigiissut assigiinngitsut nunarsuarmi suminngaanneeraluartulluunniit ullut tamaasa qarasaasiakkut iseriaraluartarput paasissutissat tiguniarlugit aningaasannanniutiginiarlugillu. Ja, fordi selv Namminersorlutik Oqartussat ullut tamarluinnaasa saassunneqartarput. Ukiunilu marlunni kingullerni katillugit pingasoriarlutik allaniit qarasaasianut iserfigitissimagaluarlutik. Upalungaarsimanerli annertummat iseraluartut sukkasuumik peersinneqarsinnaasimapput. Det beredskab, vi har fået stablet på benene de sidste år, det er Upalungaarsimaneq ukiuni kingullerni annertusagarput allanit pulasoqannginnissaanut iluaqutaalluarpoq, pitsaalluinnarpoq. Tikilluaqquneqanngitsullu qarasaasianut isertannginnissaat anguniassagaanni upalungaarsimanerup pitsanngorsartuarnissaa pisariaqarpoq. Forbedring af IT-sikkerheden, det skal ske løbende. Det sker også. IT-p upalungaarsimanera ineriartortinneqartuartussaavoq. Uagullu ineriartortitsiuarpugut. Silarsuaq ingerlaartuarmat uagut uninngaannarsinnaanngilagut. Inuit allat piinut qanoq pulasinnaanermut isumassarsiortoqartuaannarpoq. Taamaammat pitsanngorsaajuaannarpugut. Camp Centurymi atomip eqqagassartaanik Sermersuarmut USA-p inissiisinnaanera Danmarkimiit akuerineqarsimavoq. Akuersineq allagaatitoqqani Danmarkimiittumi atuarneqarsinnaasoq maanna ilisimatuuniit misissorneqarpoq. USA-p Danmarki apereqqaarnagu Sermersuup iluani Camp Century 1958-imi sanalerpaa. Camp Centurylli naammassineqarnerani USA-p erngup atomip eqqagassartaanik akulik Sermersuup iluanut kuisisinnaanissaanut 1959-imi Danmarkimut qinnuteqarpoq. Qinnuteqaat februaarip qulingani 1960-imi Danmarkimi nunanut allanut tunngasunut ministereqarfimmiit akuerineqarpoq. Danmarkimili Risømi ilisimatuut suleqatigalugit erngup kuineqartup qinngulanernik ulorianartunik akoqarnissaasa sukangasuumik annerpaaffilerlugit killilerneqarput. Sukannersumillu annerpaaffiliussamik killiliisoqarsimammat avatangiisinut mingutsitsisoqarnissaa ernumatigineqartariaqanngilaq. DTU-mi, tassa Danmarkimi Teknisk Universitetimi ilisimatuup pisortaat taama isumaqarpoq. Camp Centuryp mingutsitsilernissaa ernumatigineqartariaqarsorineqanngilaq. Nej, selvom det kommer ud til kysten, så vil det stadigvæk være Naamik, imamulluunniit pigaluarpata suli annikitsuararsuupput, aarleqquteqartoqarnissaa pisariaqanngilaq. Allagaatit uku malillugit qinngulanernik ulorianartunik akulinnik Amerikamiut Sermersuup iluani igitsisinnaanerannik akuerineqarsimapput. Danske videnskabsmænd var inde over. Camp Century atomimik innaallagissiuisarnissaanut Amerikamiut qinnuteqaataat suli akuerineqartinnagu danskit ilisimatuuinit aallaqqaataaniit malinnaavigineqarsimavoq. Allagaatillu malillugit igitassani qinngulanerit ulorianartut akoorutissat annerpaaffilerlugit killilerneqarsimapput. Radioaktiviteten bliver Qinngulanernik ulorianartunik akullit ima annikitsigaat allaat navialinnataluunniit eqqaaniissinnaalluta. Sermersuup iluani aniatitsisinnaaneq imminut illersorsinnaasimavoq. Assersuutigalugu Danmarkimi Risømi atomi pillugu misileraasarfimmi annerpaaffiliussatut killiliussat Camp Centurymit 200-riaatingajammik annertunerupput. Sermersuarmilu mingutsitsisinnaasut annikitsutut ilisimatuut pisortaannit nalilerneqarput. Powered by its nuclear reactor. Niveauerne har været så lave. Camp Centuryp atomimik innaallagissiutaanit akoorutit qinngualernernik ulorianartullu iginneqarsimasut paasissutissat malillugit annertunngillat. Camp Century sermersuup iluaniippoq. Taamaammat inunnut uumasunulluunniit ulorianaateqanngilaq. Akuersinerli malillugu Amerikamiut iliorsimassasut naatsorsuutigiinnarneqarpoq. Og vi må jo så stole på, selvfølgelig. Upperiinnartariaqarparput. Neriuutigalugu qummut killiliussat Amerikamiunut piumasaqaatigineqarsimasut qaangerneqarsimassanngitsut. Var en betingelse for, at de fik lov. In which they've been shipped, carefully separated from one another. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq maanga studiamut marlunngormat pulaarsersimagaluarparput iluatsitsinnatali. Nunanullu allanut tunngasunut naalakkersuisup allakkatigut akivaatigut Camp Centurymi avatangiisinut misissuisoqarnissaa Danmarkip akuerisimagaa misissuinissarlu danskit akilissagaat. Amerikamiut Camp Centurymi imermik qinngualernernik ulorianartunik akulinik sermersuup iluanut kuisisinnaanissaat Danmarkip akuerisimammagu politikerinit nunatsinneersunit naammaginanngilluinnartutut nalilerneqarpoq. The first roofs began to go into place. Akuerineqarsimanera aatsaat maanna saqqummiunneqartoq naammaginagu aammalu Camp Century pillugu paasissutissanik allanik danskit naalakkersuisui nassuiaasiortariaqartut nunatsinnit Folketingimit ilaasortaasoq isumaqarpoq. Og jeg synes, det er utrygt, at vi som grønlandske folketingsmedlemmer Isumaqarpunga toqqissisimananngitsoq Kalaallit Nunaanninngaanniit Folketingimi ilaasortaasuulluta avatangiisillu mingutsinneqarsimasup salineqarnissaanut tunngasunut aalajangeeqataassagutta paasissutissalluunniit uagutsinnut saqqummiunneqarsimanngitsut. Ajorluinnarpoq paasitinneqarsimannginnatta. Pingaartumik sammisaq pillugu nunanut allanut ministeri ataatsimeeqatiginikuullugu oqanngitsorlu. Møde med udenrigsministeren om samme emne. Pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen pingasunngormat pulaartoqarput. Danmarki igitassanik kuisisinnaanissamut akuersisimanera qummullu killiliussat sukannersuutinneqarsimanerat qanoq isumaqarfigineraa aperiganni ima akivoq. Maanna killiffik eqqarsaatigalugu qularutigisimanngisaannarparput maannakkut qanoq isikkoqartoqarnersoq Camp Centurymut tunngatillugu. Taamaattumik qallunaat naalagaaffia uteriitimi uteqqiasumi naalakkersuinikkut piumaffigisimavarput ilaatigut saliinissamik misissuinermillu ingerlatsisariaqartut qanoq annertutiginera mingutsitsineq qulakkeerlugu takusariaqaratsigit. Qanormi isumaqarpit? Isumaqarpunga soorunami ammaqatigiinnermik imaqartussaassusigut tamatigut naalagaaffiit akornanni taavalu aamma Kalaallit Nunaat akornanni suleqatigiinneq pitsaasumik ingerlassappat. Unali Kalaallit Nunaanninngaanniit pingaarnerpaamik oqaatigiartortuarparput tassalu mingutsitsisoq, mingutsitsinermiluunniit akuersisoq, taannaassasoq saliisussaq, taannalu uteriitimi ingerlapparput aamma kinguneqaleriartortumik maannakkut takusinnaasatsinnik allorissaarpugut. Ilisimatuut oqaatigaat killissaqatitat sukannermata assaalluni saliisoqarnissaa siunertaanngitsoq mingutsitsineruinnassallunilu. Taava ilinnut toqqissisimanarnerulerpa? Isumaqarpunga maannakkut nunatsinniit oqariartuutigineqartut tassaapput alloriarfissat pingaaruteqartut. Piumasarivarput saliisoqassasoq aammalu saliineq sioqqullugu qanoruna annertugisoq aniatinneqartoq, suut aniatinneqarpat, suut qimaannarnikuuppat, suna tamarmi qulaajarluaqqissaarluni ingerlanneqartariaqarput aammalu naalakkersuinikkut avatangiisinut naalakkersuisoqarfik akisussaaffigisara peqatigalugu taanna suliaq ingerlattariaqartoq. Kisianni aamma ilanngullugu eqqaasitsissutigisoq oqartussaaffik una annertusiivoq, naalakkersuisoqarfiit pingasut aqqusaarlugit ingerlanneqartigilluni. Taamaattumik maannakkut ataatsimoorussamik nunatsinniit inuussutissaqarnermut naalakkersuisoq aqqutigalugu nalunaaruteqarpugut qallunaat naalagaaffiannut saliinissamut piumasaqaatitalimmik. Taava una killiliussat sukannermata avatangiisiup salineqarnissaa taava nukiginnarunnaarpa? Isumaqarpunga piumasaqaatigisatta ersersikkaat soorunalimi nukiginnarput suliassat. Sumiluunniit qimatsisut, aamma qimatsisussaapput avatangiisit eqqarsaatigalugu. Sumiiffik taanna inuuffigineqarpoq, aamma qulakkeertariaqarparput inuussutissarsiuteqartut sumiiffimmi taakkunani peqqissiitsimik ulorianartorsiortinneqarnatik aammalu piniakkaminnik innarlerneqarnatik ingerlatsisinnaanissaat. Taamaattumik piumasaqaat taanna ingerlattuassavarput aamma maanna suli. Naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq illillu. Massakkullu allarluinnarmut. Atassut nutaamik siulittaasoqalerpoq. Sivert K. Heilmannimi sapaatiummat siulittaasunngorpoq. Atassutip siulittaasortaava Sivert K. Heilmann siornatigut politiiusimavoq, maanna Atassummi misilittagartuuni kiserngorluinnalerpoq. Maniitsumi borgmesteriunikuuvoq aamma Naalakkersuisuni ilaasortaasarpoq. Atassutip siulittaasortaava suliassaqangaatsiarpoq. Partii 1978-imi pilersinneqarnerminiit nunatsinni partiit annersaasimavoq. Allaat 41,7 procentimik qinerneqarluni. Qinersisulli ukiuni kingullerni ikiliartuinnavipput. Inatsisartut 2005-imi qinersinermi qinersisut 19 procentiisa Atassut qinerpaat. Taava 2009-mi qinersinermi taakkua affaannaat Atassummik qinersipput, kisitsisinngorlugu qinersisut 10,9 procentit tassunga qinersillutik. 2013-imi qinersinermi 8,1 procentit Atassummik qinersipput. 2014-imilu Inatsisartunut qinersinermi 6,5 procentiinnaat Atassut qinerpaat. Partiip avissaartuunera qinersisullu ikiligaluttuinnarnerat siulittaasunngortup pingaarnertut suliassarilerpai. Suliassaq annerpaaq tassaavoq Atassutip avissaartuunera aammalu ikiliartuinnarnera qummusaateqqissallugu qinersiartut Atassutip politikkiani pitsassuarmik upperineqarseqqissallugit kommunip qinersinissaq aana namminerarsuaq, taavalu aamma Inatsisartuni tullissaani qinersinissami neriutigaara. Suleqatigilluarnitsigut Atassutip qinersisartuinik amerlanerusunik tatigineqarluta qinerneqartalerumaartugut. Meeqqat atuarfianniit naammassisut ilinniarfinnut ingerlaqqinneq ajortut suli amerlapput. Naammassisummi quliugaangata ikinnerpaamik sisamat ingerlariaqqinneq ajorput. 2012-imi meeqqat atuarfianniit naammassisut toqqaannartumik ilinniarfinnut ingerlariaqqinngitsut 43,4 procentiupput. 2013-imi 43,9 procentit toqqaannartumik ingerlaqqinngillat. 2014-imi 40,6 procentit toqqaannartumik ingerlariaqqinngillat. 2015-imi atuarfimmiit naammassisut ilinniarfinnut toqqaannartumik ingerlaqqinngitsut 42,3 procentiullutik. Kisitsisillu annilaarnartut CSR Greenlandimiit iliuuseqarfiginiarlugit suliniummik 2015-imi aallartitsivoq. Illoqarfinni pingasuni atuartut suliffeqarfinni nuannaartorinnilersinniarlugit suliffeqarfinnut pulaartinneqartarput tamannalu iluatsilluarsimavoq. Sisimiuni Minngortunnguup Atuarfiani 8., 9. aamma 10. klassimi atuartut suliniummi peqataatinneqarput. Vivi Olsenip meeqqat atuarfiat naammassiguniuk sussanerluni qulariunnaarpaa. Efterskolissaanga GU-lu. Men det er så initiativet er taget af CSR Greenland. Suliniummi suliffeqarfiit atuarfinnut atuarfiit suliffeqarfinnut CSR Greenlandimit aaqqissuunneqarpoq. Suliniullu 2014-imi aallartisarpaat meeqqat atuarfiannit naammassisut ilinniarfinnut ingerlaqqittartut akunnaallisarlugu 40 procentit missaanniittut ilinniarfinnut toqqaannartumik ingerlaqqinneq ajortut CSR Greenlandimiit iliuuseqarfiginiarneqarmat. Derfor var det vigtigt for CSR Greenland. CSR Greenlandimut kiisalu suliffeqarfinnut pingaaruteqarsimavoq suliniummik pilersitsissalluta. Taamaasilluta inuusuttut kajumissaarlugit akisussaaffimmik tigusisinnaalersinniassallugit isumassarsitillugillu 10. klasse naammassitinnagu ilinniarusutaminnik toqqaasinnaalersillutit. CSR Greenlandip suliniut 2015-imi aasaanerani aallartimmagu Aasiaat, Sisimiut Paamiullu peqataapput. Minngortunnguup Atuarfia peqataasut ilagaat. 9. klassimi atuartut suliffeqarfiit paasititsiniaanerisa kingorna atuartut sapiissuseqarnerulersimasut maluginiarneqarpoq. Naapeqqikkamikkit takusinnaavaa alloriarnerujussuaq tigusimagaat taavalu apersuerusunneq suliffeqarfinnut soqutiginninneq tamakkua allut qanoq piginnaasaqarfigilersimagaat. Atuartut siornatigut suliffimmik misiliisussanngoraangamik suliffeqarfik ilisimasaqarfigerpiarneq ajorpaat. Maannali atuartoq suliffimmik misiliinnginnermini suliffeqarfik paasiniaaffigeqqaarsinnaalerpaa. Atuartut suliffeqarfinnut pulaartartut suliffeqarfiillu atuartunut paasititsiniaajartortarput. Suliniut Minngortunnguup Atuarfiata pisortaata aamma iluarisimaaqaa. Saaffissatik nalerpasinnginnerulerpaat taavalu siunissamut ilinniaqqinnissaminnut suut piumasaqaataanersut aamma pilersaarusiorsinnaanerminnut nalunnginnerusutut ilerpaat. Vivi Olsenip igaffimmiutut ilinniaqqinnissani siunniunnikuugaluarpaa. Suliffeqarfinnulli paasisassarsioreerluni isumaa allanngorsimavoq. Artoornarnermut suliassai soorlu meeqqerivimmukaasisaramik karsersuarnik taava aamma assigiinngitsut allat. Taava suna takorluugarilerpiuk imaluunniit suna ilinniarusulerpiuk? Trafikassistent inulerin. Suliniut Sisimiuni iluatsilluarsimammat Qeqqata Kommuniani atuarfiit tallimat suliniummik ingerlatseriaaseq ingerlatiinnarniarpaat. Angut angerlarsimaffeqanngitsoq Nuummi Paassaasivimmi ullut 17-it mattussaaqqasoq marlunngormat nassaarineqartoq Kommuneqarfik Sermersooq ilisimatitsivoq. Angut mattussaaqqanermini taquani inuussutigisimavai nassaarineqaramili sanngiippoq ajoranili. Angut Paassaasivimmi uani aappassaanik mattussaavoq Sømandshjemimilu sulisuiniit januaarip naalernerani siullermik nassaarineqarluni. Angerlarsimaffeqanngitsut toqqorsivimmut iseqqinnginiassammata toqqorsivik assiaqutserneqassasoq kommuni aalajangerpoq. Naallu iserfigitsaalioreraluaraat angut iseqqissimavoq. Angullu Paassaasivimmiittoq arajutsillugu matu parnaariarlugu eqqasuuteqaratik ingerlaqqipput. Angut takussaajunnaarmat kommunimullu isumaqatigiissutaagaluartutut takkunneq ajormat ajortoqartoq pasitsaatigineqarpoq. Kommuni marlunngornermi ullaakkut Nuukullammut Paassaasivimukartitsivoq, tassanilu angut mattussaaqqissimasoq siumorpaat. Vores medarbejdere har haft kontakt med ham. Sulisutta angut pineqartoq ippassaq ullumilu attaveqarfigisimavaat. Ineqarfitsinniippoq, ilisimatinneqarpugullu inuttaa ajunngitsoq. Angut Paassaasivimmi aappassaanik mattussaasinnaammat suleriaatsit misissorneqartussanngorput. Jamen, der er da ingen tvivl om, at det her, det er rigtig... Pisoqajuusaarnartorujussuusoq qularutissaanngilaq. Suleriaatsigut misissussavagut qanoq taamatut pisoqarsinnaanera paasiniassallutigu. Misissuititsileruttorpugullu. Og der er vi i gang med at lave en udredning. Oqaatsitta ileqqussaralugu oqaatsit allat assigalugit nalliuttorsiutigineqarnerat tikeriartigu. Ulloq februaarip 21-at tassaavoq UNESCO-p ilitsoqqussaralugu oqaatsinut ullorititaa. Koreamiusut, Koreamiusut tusarsinnaasuutit. Ullormut atatillugu Nuuk Centerimi marlunngorneq ualikkut aaqqissuussisoqarpoq. Tunumiusut, koreamiusut, svenskisut, russisut oqalugiartoqarpoq nipilersuataartoqarlunilu. Minnerunngitsumillu UNESCO-p qullersaata ullormut oqalugiusiaa aamma atuarneqarpoq. UNESCO-llumi ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluannut qulequtarititaqarpoq. Oqaatsit assigiinngitsut atorlugit ilinniartitaaneq aqqutigalugu siunissaq patajaatsoq ukioq manna qulequtsivissimallugu. UNESCO ukiut tamassi qulequtaqartitsisarpoq. Ukiuni kingullerni oqaatsit ilinniartitaanerlu taakku illugiisillugit qulequttaminnut ilaatittaqattaarpaat. Ima paasillugu suleqatigiilluarneq pisinnaanngilaq oqaatsit assigiinngissusaat ataqqineqanngippata. Taavalu aamma ilitsoqqussaralugu oqaatsit taakku qularnaarinneqataasut ilikkarnerup pitsaanerpaamik ingerlanissaanut. Ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat eqqartorneqartillugu kalaallisut oqaatsivut eqqaanngitsuugassaanngillat. Nunatsinni inuusuttut kalaallisut oqaluttarnerat avoqqaariniarneqartarpoq. Inuusuttullu oqaluttut naqqissorneqartalerlutik. Naqqissuisarneq tunngavissaqartinneqaraluarluni aammali eqqarsarnartoqartinneqartoq ilinniartoq naapitarput isumaqarpoq. Kalaaleq kinaava? Ila ajorna, qanoq akissavarput? Ila qanoq akissavarput? Frederik Nielsen, ukiut 32 matuma siorna, apersorneqartoq isiginnaarpaa. Qanoq, tonia allaaneruvoq. Taamanikkumullu sanilliullugu ullutsinni oqaluttarnerput pingaartumik inuusuttut akornanni allanngornikuuvoq. Ilaannikkooriarlunga oqaaseqaraangama naqqitseriasaarsinnaasarpunga. Assersuutissaqarporlu. Ngami, ngani, taakkua uanga paatsiveerunnarisinnaasarakkit. Assut ukioqassi naqqitsittarnikuuvunga, suli ullumikkumut paatsiveerussinnaasarpunga. Vivi Noahsenip inuiaat piorsarsimassusaat oqaluttuarisaanerlu Ilisimatusarfimmi maanna ilinniarpai. Kalaallisut atuagassagut takisaramik, ila oqaaseqatigiit oqaaseq ataaserluunniit takisoorujussuusarami. Kalaallisut oqaatsitta ataqqisaanerat ilinniartup qularutiginngilluinnarpaa. Ullutsinnili inuusuttut amerlasuujusugut kalaallisut oqalunnitsinni naqqinneqalaartuartarpugut. Uanga takorloortarakku iluamik tiguneqarluarneq ajorpoq naqqinneqarneq. Nammineq uanga aamma imatut tigusarsimavara, immaqa pikkorinnginnama uffa ila oqaaseqartup siunertaa immaqa ajunngitsuugaluartoq. Atuakkiortorsuatta taalliortorsuattalu Frederik Nielsenip suliaani oqaatsigut kusanarluinnartumik atorneqartarput. Inuk inuuneqassaaq uanga, uanga kalaaliuvunga, aamma uanga qallunaajuvunga. Maanili atuakkiatoqqat akornanni oqaatsit atorneqartartut ullumikkut tusarsaavallaarunnaarsimapput. Inuusuttullu oqqarluleraangata naqqiiffissanngortarpoq. Soorlu uanga tigusarsimavara nakkarsaatitut immaqaluunniit imatut ilikkarniaruk soorlu taamatut. Ila, uanga iluaqutigisarsimanngilara naluara allat aamma qanoq tigusarsimanerat. Soorlu spillerlutik immaqaluunniit arlaannik iPad-imi. Ullutsinni inooriaatsitta maanna oqaatsitsinnut sunniuteqarnera oqaatsittalu ineriartorneranut ilaasinnaasoq ilinniartoq isumaqarpoq. Fokusererfigineqarnerusoq. Oqaatsivummi allanngornikooqimmata. Eqqortumik oqaloqqissaarneq massakkut sunaagami ila ukiut 50 matuma siorna oqaluttariaaseq immaqaluunniit ullumikkut oqaluttariaaseq suna eqqornerua, suna uniornerua, pissutsinik malinnaaneruvoq. Sutut uanga takorloorpara. Oqaasileriffimmi pisortaq Katsi Frederiksen marlunngormat pulaartoraarput. Aperaarput ukiut 50 matuma siorna oqaluttariaaseq ullumikkulluunniit oqaluttariaaseq eqqortuusutut nalilerneqarsinnaanersoq imaluunniit akivoq. Tassami oqarsinnaanngilagut illit oqaatsitit uanga oqaatsinni eqqortuunerusut. Soorunami tamarmik eqqortuupput oqaatsit atorneqartut, kisianni immaqa apeqqut uaniinnerusoq kukkuneqanngitsumik atuinissaq. Taava ukiut 50 matuma siorna qanoq, oqaluttariaaseqarunnaarsimagutta ukiut 50 matuma siornatut. Taava ullutsinni oqaatsit ineriartorsimappat? Soorunami sunnertiffiit pissutsit avatangiisillu taakku annerusumik peqqutaallutik oqaatsit aamma ineriartortarput. Aamma oqaatsit allatullu inuttullu uumassuseqartutut ikkamik sunneruminartorujussuusinnaapput. Aamma eqqarsaatigisariaqarpoq ila kukkunerit tamatigut ineriartornertut isiginnginnissaat. Taavalu aamma uagut ilitsoqqussaralugit oqaatsigut naqqissorneqartaraluaruttaluunniit aalajangiusimaffigisinnaanissaat uagut atussallugit. Taavalu aamma una naqqissortittarneq eqqaariarmagit nammineq immaqa oqimaatsutut tigusarsimallugu iluaqutigivallaarnagu. Tassani immaqa aamma pisariaqarpoq annerusumik ammasumik oqaloqatigiiffiginissaat. Taavami soorlu ila arlallit naqqinneqaraangamigit nakkarsaatitut tigusarpaat. Taava qanoq naqqiisoqarnissaava nakkarsarneqartutut misiginnginnissamut? Tassami aamma apeqqutaavoq nipi suna atorlugu naqqiisoqarnersoq. Imaassinnaavoq naveersinerusoq. Kisianni aamma eqqarsaatigissavarput taamatut naqqiisartut taakku siunertarivaat tassa kalaallit oqaasiinik attassinissaq. Atajuaannarnissaanut, piujuaannarnissaanut siunertallit. Taava uagut immaqa aamma inuusuttut immaqa naalaarnerusinnaavugut suunuku taakku taamatut naqqissuisut oqariartuutigigaat. Soorlu immaqa aamma eqqarsaatigiinnarsinnaavarput taakkuunngamigami assersuutitsialaapput. Taamatut maannakkut inuusuttut naanernik atuisarneri immaqa eqakulatsikkaluttuinnarlutik kukkunernik kukkuneqaraluttuinnarput. Taakku eqqarsaatigalugit immaqa aamma nammineq ujartuisinnaavugut ila akissutissanik nammineq nassuiaasinnaalerniassagatta aamma sooq taakku kukkusarnerlugit. Naggasiutissarput tikinnariartigu. Avannaani Qimusseqarfiusumi ukiup taarnersaa qaangiussimalerpoq. Qaamanartusiartornerali ilutigalugu silami aneernissaq pilerinarsilluinnartalerpoq aasiit. Taamaalinerani Avannaani najugaqarfinni tamani nammineerluni qimminik qimussinngikkaanni akiliilaarluni qimussiutsissinnaaneq periarfissaasarpoq. Sapaatip akunnerata naanerani qimussiusisumut ilaavugut, atagulu Qanorooq naatsinnagu qimussilaariarta. Sapaataavoq anoreqarani qimmillu qimugupput. Aasianniippugut, Qeqertarsuullu Tunua sikuummat illerngit sumarsuaq atuarneqarsinnaalersimapput. Niisi Larsenip ukiuunerani qimussiussisartuuvoq. Tassa sapaatip akunneri naanerani taakkunani annerusumik tassaniinnerusarput, tallimanngorneq arfininngorneq sapaat. Nunatsinnilumi kulturitta ilaannik tassa qimussernermik misigisaqarusuttoqartaqaaq. Qallunaat tamakku tikeraat imaluunniit aamma napparsimmavik sulisut. Qimussernermik misigisaqarusullutik saaffiginnittartut Aasianni qimussiussisartut qulit missaanniittut atorluartarpaat angalaarfissaqarluarpormi. Massakkut uani Aasianni qeqertaannaanillugu una tassaniinnerugatta saarta kisianni maanga sikuaqqarput aamma maanga uunartukasiut tungaanut ingerlatillattaarput. Qimussiussisartuunermi atorluarneqarsinnaalluarpoq. Ajornngilara tassa. Ajunngilaq. Tatsiukkaangata sianeraangata qimuserumasut. Angertarpakka aamma. Taamani ingerlatsitserusaarama. Silarsuaq alianaatsillugu qimussiutsittut misigisaqarluavittarput, qimussiutsikkusunullu siunnersuutissaqalaarpoq. Ilaana sila alianaatsillugu nuannarisarpaat, nuannarisartorujuugaat. Pingaartumik suli issisumi massakkut issikkallarami suli. Imaattoq. Oqorsalaartarnissaa taanna kisimi. Oqorsaqulaartarlugit ilai aamma saappattaalaartaraat. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatittat ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.